Nyob zoo rau cov niam tsev txhua txhua tus hauv YouTube no. Hnub no ces kuv yuav los kib phaj npoob fais dees rau peb saib ua ke laug lub sij hawm lossis peb kawm ua ke no, ok. Cov nqaij uas kuv siv no ces kuv siv nqaij npuas xwb yom. Nqaij npuas nws thiaj li yog hom uas kib xyaw phaj npoob fais dees no, ok, thiaj qab. Kuv xav kom koj hlais tej daim me me nyias nyias li no thiaj li kib tau los qab no, ok. Nqaij no ces nyob ntawm koj nyiam xwb, rau hom twg los tau, thiab nqaij npuas kuv xav kom koj rau cov uas rog tsawv li qhov koj pom no thiaj li kib tau los muaj roj me ntsis thiaj qab no, ok. Dhau ntawd lawm kuv siv qij thiab kuv muab rab riam no coj los npuaj npuaj li no, los siv kuv tsoo tsoo li no rau kom nws taug ua ob sab ces koj mam li uas muab nws coj los txhoov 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 kom nws ua tej thooj tej thooj me me aiv li no yom. Yus ua noj hauv tsev xwb, yus tsis yog ua muag no ces ua li no xwb no, ok. Dhau qhov ntawd lawm kuv siv qhiav thiab. Kuv siv qhiav coj los kib xyaw thiab vim rau qhov tias nws yeej yog qhov xuj uas kib xyaw phaj npoob fais dees na. Koj hlais tej daim nyias tej daim tuab los nyob rau ntawm koj xwb, nws kuj tsis teeb meem hais tias koj yuav tsum hlais kom luaj li cas lossis hlais luaj li qhov kuv hlais no. Dhau qhov no lawm no ces kuv kuj ho siv kua txob thiab yom, kuv siv kua txob coj los hlais rau. Tej lub koj hlais li ob peb vog los kuj tau, tej lub koj muab hlais ua ob vog xwb los kuj tau, nyob rau ntawm qhov koj nyiam. Tab sis yog koj yog tus tib neeg muaj mob ncauj plab lossis mob kab phob no ces txhob siv qhiav thiab kua txob, vim rau qhov nws yuav tsis zoo rau koj lub ncauj plab. Kuv xav kom koj cia li siv qij es kom nws tsw qab me ntsis xwb los yeej tau. Cov khoom uas kuv siv no ces ib yam nws ntau me ntsis li qhov koj pom no, rau qhov hais tias kuv family nws coob coob yom. Lawv coob coob no ces kuv yuav ua kom ntau tsawv kom txaus noj no ces kuv thiaj li npaj ib yam ntau tsawv li no. Yog koj family tsawg tsawg xwb no ces koj npaj ib yam me ntsis xwb los yeej tau, tsis cam pes koj yuav npaj ntau ntau li kuv npaj no na, ok. Dhau qhov ntawd lawm koj yuav tsum xub muab koj cov nqaij npuas kib, rau qhov tias koj cov nqaij npuas yog cov nqaij npuas rog ces kib kom nws los roj me ntsis tso. Thiab koj ho muab me ntsis ntsev li no tso rau hauv yom. Dhau qhov ntawd lawm no ces koj ho muab me ntsis hmoov qaib lossis muab me ntsis uas hmoov nceb tso rau thiab, tso me ntsis kom nws qab xwb. Thaum koj kib koj cov nqaij uas rau nws twb nkig nkig lossis nws twb daj daj li qhov koj pom uas kuv kib ntawm no lawm no ces koj mam li muab koj cov khoom coj los tso rau. Cov hauv paus do liab ntawd lossis kuv muab rau koj pom no no ces nws tsis yog xuj na, tab sis uas kuv yuav siv coj los ua ib qho hauj lwm no ces kuv ho tsis siv no ces kuv thiaj li tsis xav muab nws nkim pov tseg, es kuv cia li muab nws coj los kib xyaw lawm xwb. Tseem koj yuav kib xyaw los nws yeej tsis ua li cas li na, rau qhov tias nws tsw tsw qab xwb yom, ces tsis ua li cas. Dhau qhov no lawm ces kuv kuj siv taub roj uas koj pom no thiab. Kuv siv taub roj no, muab ib qho me me coj los hliv xyaw tso rau hauv koj qhov nqaij, rau qhov tias cov nqaij kuv kib no nws tsis muaj roj yom. Tso me ntsis li qhov koj nyiam xwb. Koj siv hom roj dab tsi los yeej tau nyob rau ntawm koj na, ok. Nws kuj tsis cam pes lossis nws tsis teeb meem hais tias koj yuav tsum siv hom kuv siv no xwb. Koj siv hom twg los yeej tau. Thaum koj kib es koj cov uas kua txob lossis uas koj cov qhiav na, nws muaj qhov siav tsawv, koj ntsuas tau tias nws muag me ntsis lossis siav tsawv tsawv lawm lauj no ces nws zoo lawm na. Thaum zoo li no lawm mas ntxim qab kawg li. Kuv yog ib tug tib neeg uas kuv nyiam noj phaj npoob fais dees kawg li thiab na, ok. Dhau qhov no lawm ces koj npaj cov zaub tso rau hauv xwb yom. Cov zaub ces koj muab hlais kom nws ntev li ib dos ib dos xwb na, ok. Li ib pob phaj npoob no no ces koj txiav kom nws ntev li ib dos, koj muab hlais ua peb vog na, ok. Thaum koj kib es nws tuag zog li no lossis koj kib lawm no ces kuv xav kom koj siv ob rab diav li no coj los do yom, es nws thiaj li thawm koj cov zaub. Thiab thaum koj kib lawm no ces koj txhob muab hau lauj kaub coj los khwb rau koj cov zaub, phwj poob kas ua rau koj cov zaub nws tsis daj na, ok, ua rau koj cov zaub thiaj li ntsuab ntsuab thiab thiaj li zoo nkauj thiaj li ntxim qab na. Thaum koj kib tau lawm koj muab coj los tso rau lub phaj no no ces nws ve dim noj lawm xwb. Ntxim qab kawg li. Peb nyob Nplog teb ces yog hais tias li no no ces koj mus tom tab laj ces lawv ua me me aiv xwb, ib phaj no ntshe twb muab qee tau ua peb phaj lossis qee tau ua plaub phaj lawm. Ces yog koj mus noj tom tab laj no ces ib phaj nws yeej poob rau ntawm 15 phav rau 30 phav lawm. Tab sis yus tsis txawj ua ces yus yeej kawg mus lawv ua rau yus noj, ho tej lub sij hawm ces yus tsis khoom ces yus mus lawv ua rau yus noj xwb. Ok, thank you, kuv los ntsib nej li no xwb, ua tsaug qhov nej los saib kuv, es thov Vajtswv foom koob hmoov rau nej txhua txhua tus uas los saib kuv no, kom tau txais koob hmoov nplua mias los ntawm Tswv Yexus lub npe xwb.